Dèní dvdvm vjv́nglv́m gø dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 6 tut 12 ciq kèní 16 ciq dòng taq kèní íe. Wenila taq Yesu nø júrøtlv́m mvrø̀l tiq yv́ng svng rvlangá mì nø poyaq tvpgá júrøt nòe. Nv̀mgá daqì dvgvp ang coqcv́nrì svng angí go vtnà nø angmaq dvhø̀ kèní 12 pè rvcv̀ngò dvngí wepèlà svng dvzv́r wa bø̀ng tǿòe. We 12 pè nø angí Piter wa tǿvpmà pè Simon nvng ang nv̀m pè Anderu, Yakuò Yohan nvng Filipò Bartolomi, Matiò Toma nvng Alpiu angcè pè Yaku, cèlut lv́nshì we nøtlø̀m pè Simon nvng Yaku angcè Yuda nvng vkàngpè svng nv̀mv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda gø íe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq, tá bǿshà we mòngkà taq cøplá dvzaqshì we vsvngrì dvkv́ngshì we svng tá bǿshà we íe. Farisirì nvng Sadukirìí kàngpè Yesu svng shvmv́nglv́m rvt gvzà dvkv́ngshì we rvtø̀ gø íe. Angmaq nø Kristu mèpvngpvng dì nø kàngpè Yesuí kapà lòng vlé daqò ma wa nø cøplá nø shvkse dvtv́n lúnlv́m dvzaqshì we rvtø̀ gø íe. Yalòng ang dvjà taq nø wur vbvngpà shì we vsvng kaq kàngpè angni taq dvbvnò we íe. Kàngpè angni taq bv̀nlì wá mvdaq wa we dvrá svng Kristuí cvt bǿà wa nø mvrà shvriò we íe. Kàngpè nø yadv́ngte shvrø dvkí we bv̀nlì svng pàwá waò ma, yadø waò we nø ang mv̀nggá v̄le. Yadø shvla we bv̀nlì waò we nø ang shvrì ang mvtú lá mvrà wa nø dvtv́nshaq íe. Shvla we bv̀nlì wá lúnlv́m rvt ang shvrà màyv́ngshaq vcaq we nøt mvcø̀n í wá lún ràe. Nøngmaqò lvpat taq kàngpè Yesu í dv̀ngwa shvla we bv̀nlì kadv́ng pv̀n wá lún bǿshà ma dvdv̀mshì ràe. Wá mvlú nìnìgø cv̀n dvtut shvla we bv̀nlì taq wáshàí wvng nø dvshvt mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m gvray jejú laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.